Jehova lophilako, akekho lonjengawe. Worship him, open your mouth, everyone. Nalabo labasijoyina ngemsakato wetelevision, msakato we-internet, open your mouth, vula umlomo wakho uthi nembala. You are my God, uNkulunkulu wami, my Father who is alive forevermore. You live forever and ever. You created the heavens and the earth, and you made me, you made us in your image and according to your likeness. Wasidala ngemfanekiso wakho nangelifuto lwakho because usithanda kakhulu. We praise you, we worship you, we glorify your holy name. To you be all the glory, to you be all the honor, to you be all the praise. We worship you, we exalt you, we glorify you. Akekho lo njengawe, akekho longalinganiswa nawe. Ludvumo lonke lube kuwe. Nanamhla babe simila endlini yakho siphakamisa tandla tekubonga. Tandla tekumangala tekubabata umsa wakho. Thank you so much, Almighty God, for loving us, choosing us before the foundation of the earth. Thank you, great Jehovah, for adopting us through your Holy Spirit, Lord, so that we become your sons and your daughters. Thank you, my Father, for the gift of the Holy Spirit, the Spirit who resides in us, with us, as our helper in this journey of life. Thank you so much, Almighty God, for the good plans you have for us, Lord. Nemaplane lamahle ngathi ngoba uyacabanga ngathi. We praise you, we worship you, we glorify your holy name. Akekho lo njengawe, akekho longalinganiswa nawe. Thank you, Father, Almighty God, for your word that guides us, directs us day after day, so that we successfully navigate through the challenges of this life. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. To you be all the glory, to you be all the honor forever and ever. Makatazia bakata. We welcome the Holy Spirit even today. We welcome the Spirit of the living God, our helper. People of God, welcome the Holy Spirit. Welcome the Holy Ghost. Welcome your helper, your strengthener, your comforter. Oh my God, the one who guides you, the one who strengthens you with power in the inner person, so that no matter what tries to bring you down, no matter what tries to break you down emotionally, Holy Spirit props you up. Holy Spirit strengthens you. Holy Spirit of the living God, uyakuqinisa phela. Bantu bayajikajika, yena ngumduduti longajikajiki, uhlala nawe njalo abeketelele nemaphutha akho. Oh moya wemusa samnikwa ngubabe wethu Jehova. Jesu wasi-arrangela, wasiqualifya ngengati yakhe, wasiqualifya ngekufa esiphambanweni kuthi sonke semukele nasipho setimanga, this great holy asset of heaven in the person of the Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Ghost. Welcome, Spirit of the living God. We welcome you. We welcome you. We welcome you. We welcome you. Take complete control, Holy Spirit. Oh, take complete control. Open your mouth. Uthi Moya Ingcwele, angifuni leli viki kuliprocessa leli ngemandla ami nangenhlakanipho yami. It's never by might nor by power, Holy Spirit, but it is by you, Spirit of the living God, that I will succeed. Tsani Moya Ingcwele, ngitawuphumelela ngawe, ngitawusitwa nguwe. Talk to him. Phela kusho iBhayibheli lithi ingqoqiswano ayihlali khona phakathi kwakho naMoya Ingcwele. My God, 2 Corinthians chapter 13 14, communion, fellowship, talking together with, qoqisana naye. Angisowufikile enkonzweni uthi Moya Ingcwele, nali liviki lesuka angilati liphetheni, angiwathi ama challenges aleli viki, angathi yini into letawumembi kwami thi ngivukele kuleli viki, kodwa ngethembe wena msiti wami lengamnikwa ngemazulu. Celebrate the Holy Spirit, somebody. Appreciate him, cherish him. It's never by might. Ngingezama ngetikhwepha tami, ungezama nawe ngetaba takho, kodwa liBhayibheli lithi utawehluleka endleleni, kodwa uma Moya Ingcwele angakithi kude lokutawusehlula. Thank you, our Father. Thank you, our Lord. We give you praise, we give you glory. We magnify your holy name. We exalt your holy name. He is the Lord who holds our head under the shade of his wing. We are saved. He is the Lord, He is the Lord who holds our head under the. Celebrate the Holy Spirit, please. Oh, He is the Lord, He is the Lord who holds our head under the shadow of His wing. We are saved. He is the Lord, He is the Lord. The Lord is the Holy Spirit. Oh, our head, oh, under the shadow of His wing. Oh, when the enemy, comes in like a, sing it like you're singing. Sing it with a heart that's full of gratitude. Oh, when the enemy, like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard again. Oh, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard again. Oh, when the enemy, worship Him, somebody. We say when the enemy, Ilabasaya tamasaka babaya. Ah, focus on Him. Ukhona, ulaceleni kwakho, ulangekhathi kuwe. When the enemy comes in like a flood, oh. We say when the We say when the enemy comes in like a flood, oh, we say when the enemy comes in like a flood, oh, ah, tibonakalise Moya Ngcwele. Oh, when the enemy Rabasayanta kapastalaya masaka babayanta la babasianta la babasi. Ila babasianta la babasia la babasi. We worship you, Jesus. We worship you, our Father. Thank you so much, Lord, for the gift of salvation. Thank you for the gift of the Holy Ghost. Thank you for all the good things you do for us, Lord. We stand by your grace, by your mercy. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Lift up a standard in the house. Makatazea bushetela babasia makatala babasa. Ela babase. Jesus. Uyataba ngangusi utabanga ngami ngingesa na ukhona utaba Jesu yatabanga Jesu yataba, sing it. Elabasaya takabasaya. Jesu yataba, sing it. Atala baba se amakatala baba se ke baba yatala baba se. Jesu yatabanga. Hey. Elabasaya takamase aboshetela baba se. Jesu wami, ucabanga ngami Jesu, ucabanga ngami. Awu mina ngingesabe lutho, ngingesabe lutho, ngingesabe lutho. Ucabanga ngami Jesu, ucabanga ngami Jesu, ucabanga ngami Jesu. Shayele tandla lokuthanda kakhulu, umshayele tandla. Ushayela tandla lo lokucabanga ngawe, lokuvikelako, lokulwelako, hey Nkosi yami. Lodala indlela la ingekho khona. Clap for our good God, our good Father, faithful Jehovah. Makathaze abushetela babase. Khona Thank you, Jesus. Thank you, our Father. Thank you, Holy Adonai. Lendo kapastulaya masundarianda masea makateza kimba sea boshetela babase. Saints of God, we are in the house of the Lord. We are here to worship Him. Ungatibambi, ti release nje ebukhoneni bakho, umvumele ente lokusha kule nyanga lensha. Uthi yenta lokusha Nkosi empilweni yami. Mantala baseya, uthi ungangishiyi nje. Do a new work, yenta lomusha umsebenzi, yenta konke lokudzinga kwentiwa la kimi. Ngadalwa nguwe, ngatiwa nguwe, nguwe lowatiko nokuthi impilo yami kumele ibe njani, ihambe njani. I surrender to you. Mantala basia makata lepro kapazea bushetela babaze mantala basia makata. We bless your holy name, Lord. We magnify your holy name. Zentala makayanda busiki ilabakayanda kumazea bushiki mantala basea makata makata zea bushetela babase. Thank you. Hey, shandarinda musata kamase mandala babaseke babaya. Thank you, Jesus. Hey, shamasete kapahili elinda kumasea boshete babaya. Thank you, Jesus. Agasoze angitele oh angifela. Worship him. Agasoze agasoze. Sing it. Agasoze. Siyakwenta sinasidumisa labanye thole bahleli phasi kungadadi nje kungadiqonzi lokuthi kuze kuthi ufunction kahle kulomhlaba kumele le scheme sempilo sisetheke kanjani njengoba nje ungakhohlwa kudla lokudla kuqinisa lo mtimba wenyama indumiso iqinisa lo muntu wakomoya solo nguwe nibabili we two in one wefika la sontweni wahlala nje wavala umlomo ubulela umoya wakho tawuba sidudla la ngaphandle ufile ngekhathi kungati mina ngiye ngithi umuntu lovilapha kudumisa akavilaphe nekudla. Vela dube totimbili letinto ngoba totimbili ti maintain umuntu. Ngoba phela ngeke uphile ngaphandle ufe ngekhathi. Akasoze angithele lena ishumayelo uyativuselela ngoba timbi tinengi la ngaphandle labanye bahleli phasi nje waliwe kodwa akafuni ukutivuselela. Uhleli phasi bamthelile bamlahlile bambloka. Akasoze angithele ife akasoze angilahle ife akasoze angilahle ife ngithi akasoze angilahle ife. Vula umlomo ubonge ukuthi noma ungadzelwa abantu ujikelwe abantu bobethembile bakulahle emsebenzini labo usebenza khona bakukhiphele ngaphandle ujikelwe bemndeni ulahlwe singane ulahlwe ngibabwe abantu abakho ulahlwe indoda yakho lobo uphile nayo sikhathi ukhona. Makhathazatha kaphaza lolo uyawuma nawe sebakulahle bonke. Open your mouth and bless him. Thank you, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sethala makayanda kamaze. Iservice eyiqalile vula umlomo umbonge. Uthi thank you for being my reliable Father. Thank you for being my reliable God. Thank you for being my reliable helper and backup. Ngwende kulandlini walahlwa ngibabe kunababe Jehova longayuza kula lahlebo sethakaphaza. Oh thank you, our Father. Lift up your hands with a smile ubuke ezulwini uthi I'm so glad ngiyakubongela kuthi ngalenye ilanga nami ngifakwe kulabatholwe nguwe baba bantwana bakho nami ngafakwa kuloluhla ngilakhathi kulomkhambathi kule community. Bless him, glorify him. Vula umlomo uthi ngibonga kufakwa emkhambathini walabahlengiwe kunangumhlaba wethinkinga. Bless him, worship him, glorify him, exalt him, is worthy. Lambro kapaze tandla ngifuna tenyuke tandla tende nje ndithi baba siyabonga baba siyabonga baba siyabonga baba siyabonga baba siyabonga baba siyabonga baba siyabonga. Ala labathulile impela ngabe batawuthiwa sani babe ngiyabonga. Ungavume madimona kuvala umlomo. Sathane ufuna ukuthi ufele ngekhathi, that's why akuvala lo mlomo kodwa efike ebantwini ukhuluma baze bakushiye ngoba sola uqeda ikhuluma. Sani babe siyabonga makhathaze yabo shethe baya. Thank you. you, Jesus. Siyabonga Jesu. Thank you, Lord. Siyabonga Nkosi. Oh, worship you, Jesus. Ngifuna namhla uthi ishumayele ngengoma. Last week bengikutshela ukuthi uyathanda emazulwini. Sathane kufuna eve athi kuthi kungenteki impilo vele uthole ukuthi yathi isengakaqala ukukuhambela kahle, iyejwayela nje lokuthi wena iphoka ukubhedzela, but ngiyathandwa nginguba obaye mina ngiyathandwa ngiyathandwa nginguba obaye mina ngiyathandwa ngiyathandwa. Sing it. Mina ngiyathandwa ngiyathandwa nginguba Ngiyathandwa ngikuba mina ngiyathandwa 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 nginguba Hallelujah! Hallelujah! Tikhutsathe ngalolwathi lolu kuthi ukhona lo ongeke akudzele. Tikhutsathe ngalolwathi lolu kuthi noma abantu bakhohlwa ngawe uyacabanga ngawe. Tikhutsathe ngaloku kuthi noma tinto tingahambi kahle uyathandwa emazulwini. Kukhona labakubuka ungathi uyinkinga. Jehova uthi wami ngakuthenga ngelinani lelikhulu. Clap for him, is worthy. Somebody mshayele tandla uthi ungcwele baba, ungcwele Jehova. Ugqoke nale smile umlaye Satan uthi thank you my Father, thank you my God, I bless you, I worship you, thank you. Uthi ngiyatiqhenya ngalokuthandwa. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Thank you so much, choir. Take your seats, everyone. Asihlaleni phasi. Hallelujah. Hallelujah. Ninjani ke namuhla? So ushumayelekile. Sesingathandaza sihambe. Hallelujah. You are fueled and supercharged. Amen. Angithathe leli thuba nginebingelele nonke nginemukele endlini yaJehova la eWorship Center. Tsani makhelwane kodwa leli gama salikhumbula. Ngibuthele kumakhelwane la eWorship bese simakhelwane salikhumbula leli gama. Noma udidwa didwa ngilesingisi. Tsani lapha ngise Worship Center ngeSwati indlu yendumiso. Bese uyahleba uthi kusukela namhla ungaphindzi usonele. Kuyadunyiswa la. Singakubona ujame uhleli phansi ungasiye ebhejana. Amen. Tsani siyadumisa la. Ivele ithi ipotele yona nje ungena Worship Center. So ufika nje uyathi uthi oh wow lusukile lithuli. Lapha yindlu yendumiso. So usho ukuthi vele lo ngitela namhla ziyabuya. Noma ngejwayele ngibuya kumbe sontweni labo binzile angisale ngitinqenga ngoba la ngise Worship Center. Ziyabuya umlomo yasebenza la tandla tibhizi ngoba sibonga sidumisa lolo sigcina siphila siphethe asset yakhe kuthiwa i-breath of life. Singahlala njani singamdumisi lolo wente emaphapha ahlala sebenza. Jesus. Singahlala singamdumisi njani? Buta makhelwane nitsi njani nje lolo wente emaphapha ahlala asebenta, tinyawo tiyasebenta, uthi uvula umlomo uyavuleka, uthi uyahamba kuyahambeka, wabona kuthi uphilile, uthi ungcwele, ngoba he gives you the gift of life. Amen and thank you, Jesus. Jesus. Amen, hallelujah. Sitawube sikhuluma namhla ngesihloko lesithi mane ucinile. Kule position yakho lensha, ngiyayigcizelela lendzaba kakhulu. Ngicela kunitshele, bantu baJehova, impilo yimpi, impilo yini? That's why now utala worship center, ngoba emabandla akafanani. IBhayibheli isilapha encwadzini yabaseKorinte bekucala, sahluko sika 12, la khulunywa khona ngetipho taMoya Ingcwele. Kuthiwa munye lo Nkulunkulu, munye lo Moya Ingcwele, but nasabita letinceku takhe, letisebenti takhe, utinike ema-operations langafanani. Mina ngathunywa ukuthi ngilo workshop abantu baJehova, ngibahlomise. Mina nje livesi lelima kakhulu, libe strong kimi, ngilaba sefeso 4 verse number 11 na 12, lelithi ngesikhathi Jesu ahamba wapha labanye tisebentini takhe kuthi babe bapostoli, babe baprofeti, babe bavangeli, babe bafundisi, babe bothishela. Seliyaqhaza ukuthi labantu bendani kulamahhovisi. Akusito tikhundla, kuyasetshenzwa, kutsheka khololo, ngoba kuhlonyiswa labangcwele. And nakale nkulumo bahlonyiswa, ngeke nje kude lwabitelwa kukhutsata nje. Jesus. Bayahlonyiswa, sekuyaqhazwa, kuthiwa bahlonyiselwa sibate ungene emsebentini wengozi. Liphindze liqhubeke lithi lokubahlomisa kusita ukuthi bangabi ngemakholwa lafanana nemhlango usemantini, kude inkinga lengamsanganisi. Angeva kuthi bakhulume kabi ngempostoli Justice, athi lento lebayishito ke manje inkulu, kudala nguva lokukhulu kakhulu, sewuhlede ekhaya ngomhlanga mzalwane. So lapha sicedza bomhlanga mzalwane. Jesus. Lokuthi akaqaqi, yabona, akasi stable, siteshi sakhe asicaci, ukhona la worship center as long as ungakabhalwa lutho ngalomfundisi, kanti bawubhala kuze kukhale licilongo phela. Kuyaliwa nalento lesiyendako, kuyaliwa. Jesus. Injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze. Injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, Injongo yakho, injongo ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, injongo yakho. Kule service lena noma sithandaza sithi, "Babe, ngicela umsebenzi, angisuhlala ekhaya ngingasebenzi, ngingabi nemali," ngoba ngalokusebenza injongo ukuthi nami ngifaka fake emsebenzini wakho. La ka second services ne purpose. Injongo yakho, injongo yakho, injongo ukuthi sikukhonze. Injongo yakho, injongo yakho, injongo yakho, injongo yakho, injongo yakho, injongo ukuthi sikukhonze. Sing it. Injongo yakho, injongo yakho. Baba, siyakubonga ngaluthando lwakho. Yebo. Sathengwa ngenani eliphakeme. Baba, siyabonga. Siyabonga Baba. Sathengwa. Le ngoma yazi yangentela leli vesi lami lanamuhla mani. Isikhathi sakho wadala umuntu, injongo yakho Somandla ukuthi ikukhonze, injongo yakho, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze, injongo yakho injongo yakho sikukhonze, injongo yakho, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze, injongo yakho Somandla ukuthi sikukhonze. Yebo, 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 yebo. Injongo yokuthi sisinziswe ukuthi simvete kahle ebantwini labakhora labakhohlakele bagiletika thina sichamuka siphila impilo lehlobile. Injongo yalokusinziswa, injongo ukuthi sivuke siye emsebentini, Jehova asivulele emathuba ekwakhe imali sigcine sinayo inengi ngilokuthi ngale mali sifuna kuphusha umsebenzi wakhe. Konke kunenjongo. Thank you Jesus. Injongo yokuthi nasemtimbeni ngiphiliswe ngingabe solongihlushwa kugula kuze kuthi lokhona kufike esontweni ngimdansele kulayeke Sathane. So Sathane sokhanza ukufaka etifo utobe soluthothobela ngoba wesaba kuthi emadolo abhlungu. No, injongo yakhe ukuthi ukhululeke utomkhonda. Kungako Luka 1:74-75 leleswati lithi wasihlelela wasisethela kuthi utasikhulula emandleni etitha tethu nakulaba sitonzako nakutotonke tinkinga kuze simkhonde singaphazamiseki. Phakamisa sandla uthi konke lokusiphazamiso, I destroy it now, I kill it now. Konke lokumembi kwelikholo lwami, I destroy it. Uthi tonke tiphazamiso la kulokukholwa kwami, I destroy them by the name of Jesus. Yes, Lord. When you are praying like that, you are praying the mind of God, the will of God. It's a revealed will of God. Noma ngifuna ukhohlwe mavesi nawulwa nje nesimo emsebenzini bafuna ukukuluzisa umsebenzi, bayakufrustrate, uyabona uyagula tonke leto nkinga leto uvela uthi ifunze lithi ngicela sifunze Luka 1:74 na 75. Dinkinga ngicela sifunzeni maja. Amen. Dinkinga ngicela sele njani? Kuthi nasesikhululiwe esandleni setitha tethu, sente njani? Simkhonde ngaphandle kwani? Kwekwesaba. Why? Because now ubuyele emuva, uyochecka lapha kulo verse 70. I'm sure verse 70 lithi wasihlelela. Buyele emuva le verse 70. Wena njani? Ngiko la kusho ngebaprofeti bakhe labangcwele basendulo, wasethembisa kusisindzisa etitheni tethu nasemandleni abo bonke labasitondzako. Jesus. Somlotondza wena nje ulwa ne-agenda yaJehova, utawulimala lo muntu, utawulimala. So na uthandaza, uthandazela usizo, uthe mntwane bantu mnela emsebentini, ngimele njongo taJehova la. Imali lengiyihola kwayisiyo yami ngedwa, anginawuhlushwa nguwe mina. Unganiki Jehova ngisho R10 bese utohluphekisa mnela emsebentini, utawulimala mntwane bantu. Mina ngisenjongweni la, angisebenzi kuphela, ngisenjongweni la. Amen. Are you excited? Hallelujah. Take your seats. Amen. So ke nasinihlomisa abantu baJehova, nisibeketelele nje. Kunithandazela sitanithandazela vele, but le njongo lenkulu, le purpose, ngilokuthi sikufikise kuleli plan la Jehova leliphelele. Amen. Asesifundzeni ke nali verse la sikhuluma khona ngekumuqinile kule njongo. Yeah. Manje uqinile kuphi? Kule purpose. Kule position lonikwe kuyo, lonikwe yona. Siya lapha encwadzini yaGenesis, sitayifundza ngalenye lihumsho lebathi Amplified Compact. Amen. Genesis 1, sitawufundza nje khona 27 na 28. Lapha bazalwane, i-equipping, uyahlonyiswa ngalokuthi dinengi letimo lokhanza abantu baJehova sethi badidile mani, Nkosi yami, sebagive up. Labanye uthole ukuthi likholwa selize licommit suicide, latibulala. Lomunye uthole ukuthi sobuyela etshwaleni ngoba uthi yena uyathi nje akathi kumele ente njani. No, ulwa ngale position nangale purpose, usebenzisa the original plan of God, ulwe nako konke lokumembi kwakho. Amen. I-advocacy ngumkhankaso lenganikwa wona, wathi Jehova Justice, hambe uyohlomisa abantu bami, badade ukuthi babobani one, bathi kwesibili ukuthi mina umdali wabo yini emaplane lebenginawo noma nalenginawo ngabo. Amen. So la ku Genesis chapter number 1, na ufundza khona lo 27 na 28 kule Amplified lebesiba na C lekugcineni, lifundzeka kanje leli verse, lithi so God, noma sitofluwa kahle, asicale ne 26. Niyabona mos, yeah, ngeke sigcile kakhulu ku 26 ngoba ngeti kuye 26 namhla, kwale ngifuna ukukhomba kona. God said, "Let us make, let us," sekuyachaza silo us, kusho ukuthi ngu-Father, Son and Holy Spirit, "make mankind in our image, after our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the beasts, and over all the earth, and over everything that creeps upon the earth." Short, babe nemagunya, babe ne-authority. This is big, man. This is big, man. Amen. This is big. Babe nemagunya, babe ne-authority etikwako konke lokudaliwe. Niyalibona livesi leli? Ngifuna sinake nje, niyalibona livesi leli? Etikwako konke, kuthiwa konke lokuhambako. Phela laba lababo labangema geological what is scientists, laba labathumba tilwane, kude silwane labangasibambi sikhona. Ingwenya bayikhipha kudwala, ihambe yohlala ezoo. Idle nasekufuna bona, bayibambele naleta kudla. Uyayibona lo? Nabe nje inhlathu uyayisaba ezoo, khanza lele banjiwe yavalelwa, utoyibuka dudana. Bayikhipha konke kuqina ngaleli verse leli. Hallo. Kuhamba njani endlini? Phela mina ngifuna ukuthi wathi sinabe wena uliphila ivesi, belungu bayaliphila laba lababamba tilwane, labathema tilwane. Bathatha lokwemjovo labakwakhako, ibathi liyagijima libhubezi, balithi zisuku ungene la sibuni la kulilalisa. Nalilele phasi balilayisha evenini, lithi liyavuka likhanza lingena ekhathi kufenisi. Basebenzisa leli vesi lelithani, wena uqala nini kusebenza lento lona? Ukhanza utala ngempili babe, hayi khona lekhaya kuvama kwendlula nje inyoka, ithi yinye, ithi nje khona lengosolako babe, bani baganga, iphinze ithi ubinzabinze sifake lokhu kwa kwesibiba, phinze ithi bantu bayaganga. Choose, ufuna kuyigcina noma ufuna kuyibulala, lamandla kuwe. Kude livesi lelithamba umfundisi yobika inyoka. Niyabona, buka nje ngichaza into le basic, uyamangala kulabanye ukuthi ndvesho. Hayi mina babe vele nje inyoka babe, lo munye ubathi lishongo lo. Babuse kokonke lokho. So uyakhetha leli shongololo ufuna kuligcina lihlale endlini noma ufuna idumo kukuwe. Hello. Phakamisa sandla sami babe ngegama lika Jesu. Ngikhweshisa i-confusion. The devil is a liar. Nawe uyamangala usezulwini. Kuthi lamagunya lo anginika wona ngawuqala nini kwasebenzisa? Bese kuphinze kusuka khona la nayi indzaba yale ibhalwa nguPaula ubhalela Timothy, asikanikwa moya wokwesaba, msuthe saba timo dilisha nato. Amen, hallelujah, praise the name of the Lord. Sinikwe ini emagunya. Asesijoyine leli verse lelina nendumiso tihlabelelo chapter 8 verse 4 na 5, sitoyiqinisa lendzaba. 1 2 3. What is mankind that you are mindful of them? Uyayibona ingoma mzi beyicabanga beyichamuka kuphi, uyaqabanga ngami. Human beings that you do what? You care for them. Uyathi thi kunebantu bahleli lapha ulahlekelwe lithemba. Ngalokhu nje ubuka ukuthi cishe bonke bemndeni vele bayamjikela, so uqabanga ukuthi naNkulunkulu umjikele. He cares for you. That's it. These things, they become your prayer anchors. Now uthandaza, uthandaza lo mthandazo lonesibinzi ngoba wathi kakhulu tsana, I want to know too much. Wathi kakhulu, he cares for them. God cares for you. Noma abadali bakho behluleka, he will always care for you. Amen. Ngifuna kusita abantu baqedze umnyaka kahle ngoba abantu labanye baqedze umnyaka ba give upile. Umuntu athandaze lenhlitiyo nathi uyabo lo mnyaka lona ngiyafisa na ukuphela nje nami ngibe ngiphela, ngitsiniwe nami ngiphele ngife. No, life must continue because God has got good plans for you. Asibuke line lelandzelako. Thank you Jesus. You have made them to be a little lower than the angels and crowned them with glory and what? And honor. Leli humsho leli wrong, leli kahle ngile New Living Translation, faka yona leli wrong. uNkulunkulu azange asente siba ngaphasi kwetingelosi, ngaphasi number 2 ngerank, it's number 2. Buka lo seceni kwakho uthi ungu number 2 bese uyamsaluta. Hallelujah. Hallelujah. Sibo deputy commander. Tsana me deputy commander. Hallelujah. Concerning life issues, I'm a deputy commander. UJehova sekutameni. My God, you have made them only a little lower than God. Yes. And crown them with honor and glory. Jehova nakadala mina vele bekafuna ukuthi wembathe lokuhlonipheka. Uyabona ube nesithundi. Sithundi sichamuka kuphi ngalokuthi phela wakhiwe ngemfanekiso wakhe. Kufuna ubambisane naye, hayi ukuthi Jehova yena ufuna uhlonipheke wena uyathi khobosa. Phandle kokuthi khobosa uphinze utidlalise ngebantu, uthani uyabona ke lapho angiseva mbamba. Utidlalise ngebantu, uthole a whole lady lothandwa nguNkulunkulu awutidlalisa ngasiponono, kwasiponono kudlala ngaye nje kuyam remote control. Tsani makhelwane nasi utidlalisa ngebantu kusuke sekwente njani? Utidlalise ngemuntu lo mnye ungamqolela ukuthi okay, utela umntwana waba munye, crayon number 1 ublue. Nawuthi uyabuya, crayon number 2 uyellow. Nawuthi uyabuya, crayon, hawu, bantu ngema-crayon. Nasingema-crayon sisho ukuthini? Wakafaka uthe wakasibeko wakadludlu ngema-crayon njani? Ngoba phela once beaten, twice shy. Nkosi yami. Sho sinabakunika le crayon yokuqala, nasithi uyetha lo wesibili lethi crayon, uthola athi ema-blue angu-4, ufase angeneki imbamba. Nathi uyabuta wathinzela kangaka ukuthi ngivimbe ema-crayon. Once beaten, twice shy. Jesus. Ngishayele intandla ngoba ngiyasebenza endlini. Angithi lento lena abantu abafunzi phela, utishiphisa nje akafunzi. Ucabanti yena kuze kuthabe ngumuntu kudzingeka siponono noma sunboy. No, iBhayibheli lithi siphelele kuJehova. Amen. Uphelele. Hallelujah. Ngibasitile ke bomedem bala i-worship center ukuthi umuntu before athi ufuna kuthatha wena noma be nawe nombe wakhe, uthi no, brothers, ngicela kubuka ukuthi wena uphethe nesandleni letawenta impilo yami ingashiphiseki. Are you hearing me? Because Jehova ubheke ukuthi wena impilo yakho iyende njani. Igqama sengikuthandazele. Babe, ngegama lika Jesu, ngirelease umoya wekuthi ngamunye nangamunye wabantu bakho babuyele ku position yabo. Asuthandazani, babe, ngibuyisele kule Genesis 1:26 position. Psalm chapter 8 verse 4 and 5 position. Pray like you are praying. Uthi babe, konke lokungikatulile kwangidisplace, kwangisusa from my correct positioning. Father, restore me. Uthi liqiniso badlalile bantu ngami, ngimi ngidlalise ngabo bengingadi. Pray, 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 pray. Uthi baba, sengiqedze lo mnyaka nami ngembethe kuhlonipheka. Asengiqedze lo mnyaka impilo ingivuma, ingifavor. Asengiqedze lo mnyaka ngibamba tintfo kubonakala ethi kubamba umuntu lo wadalwa ngemfanekiso waJehova. Pray, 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 pray. Yes, aphakathabaya limbro kapazathabaya. Uthi Jesu, liqiniso utawulati, liqiniso litakhulula. Insindziso ngeke ikusebentele na ungathi the book of beginnings and origins. Jesus. Asibiyeleni kule ncwadi emahubo. You made them a little lower than God and crowned them with what? With honor and glory. Le glory, niyathi glory, ngicela kubala bathi glory kuthini? Lokuhlonipheka ngilokuphatha lobukhona baNkulunkulu, lokuphatha lolufuto laNkulunkulu, iglory. Aniyathi glory? Inkazimulo. Angithi lenkazimulo la empilweni yami neyakho loloyilethako ngumoya ingcwele. Wena nje nabe shothi nibanaka ning 3, nguwe wedwa lophendvukile, lalibangithuba ngemahedeni la khaya monye lophethe iglory ngilophendvukile. Shayantani lo phendvukile uphethe iglory. Amen. Le glory, it's a person, Holy Spirit ulengekhathi. Lo Isaiah 60 verse 1 lothi rise, phakama, ukhatimula, ushayine, bese lithi your light has come. What is the light? Salvation. This is the glory of the Lord has risen upon you. What is the glory? Holy Spirit has come back. It was a prophetic action. Moya ingcwele sowubuyile. Lithi shine. Ngoba uphile emkhathini webantu wemhlaba losebumnyameni lo confusekile. Bantu babanjwe sigayegaye. Lithi leli verse sigayegaye sebumnyama. Hallelujah. Let's go back to Psalm chapter 8. Thank you, Jesus. Sanungcwele Jesu. Ungcwele Jehova, akekho nje ngawe. Ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova. Mina ngikunika, lalela, ngikunika lamathulusi ekuthi na uthandaza, uthandaze as a heavyweight. Uyabona, ungawethwali lo mqondo ukuthi hey, umpostoli uyakhuluma nje, maye mina ngidalwe ekhaya siyahlupheka, nababe wafa hlupheka, vele siyahlupheka. No, so ukuKristu nyalo, nase ukuKristu ukunakulokuthiwa yi-possibility for rising in life. Hallelujah. That's why athi Jesu, "Ngete kuze ube nekuphila, ube nako kuqiqima." Thanda ungcwele Baba. Ungcwele Baba. Asiye kulo verse number 6, umbuke ngoba ujoyinana nalo verse 26 wa chapter 1. Thank you, Jesus. Asibuka ke, buka ke, buka, sifunze sithi what? You gave them what? Charge of everything you made, putting all things under their authority. Asibiyeleni ku-NIV, sitohlatiya, silihlatiye kahle. Thank you, Jesus. You made them ruler, ah, over the works of your hands. You put everything under their feet. Ngicela kubuta endlini, kwasho ingobeyane yathi, ngicela kubuta, usathane wadalwa ngubani? Wadalwa ngubani Sathane? Wadidala? God Almighty. Owadalwa nguJehova. Jesu nasaqhamuka nalo Luka 10, asesithole leli verse leli ngeNew King James. Ngifuna silibhekise phasi phezulu njengemuntu athosa inyama njengoba kudakise. Asilibhekise phasi phezulu, thana silithose njengelivosi leli. Hello, hello. Bukana, kuqhamuka amagama lahlukahlukene asho into yinye lapha. Kuneligama lelikhulu, thana that's a big word. That's a big word. Lithi you have made him, umuntu, to have dominion over the works of your hands. Dominion is rulership, dominion is control. You have put all things under his feet. Look at verse number 7. Thank you, Jesus. Sekuyabalwa. Mina ngathi angathi ngoba ukhanza abantu baqothe, baqinela timbuti neti, baqinela timbuti netinkomo, baqinela lokho kuphela. Tsani wayicinelwe le nkomo kulothi iyadliwa yona. All sheep, oxen, even the beasts of the field, tilwane tesiganga. Buka lokulandzelako. My God. The birds of the air, the fish of the sea that pass through the paths of the seas. Qhubeka ufunze. My God. Oh Lord our God, how excellent is your name in all the earth. How wonderful is your name. Ah, how wonderful is your name. Oh, how wonderful is your name. Oh Lord, oh Lord. Wonderful, how wonderful is your name. Wonderful, how wonderful is your name. Wonderful, how Wonderful is your name. Lokwenda ukuthi umuntu letinye tilwane sothola ukuthi, lalelani nakule ngitawusho, is very serious and very controversial. Lokwenda ukuthi umuntu letilwane lebekathi dwe utawutibusa, bese letilwane setimkhanzi uyadleka, sono. Kwangasiyiplani kaNkulunkulu ukuthi letilwane sitikuhle, ngoba bekutabe sekuyaphambana nale order le. Ngeke uNkulunkulu athi buse tikwento letakudla. Sono lesenda bese uyadleka, thani bhasobha sonta udleka, ngiso lesenda bese uyadleka, shothi sono senda umuntu wasewenta njani, so uyadle abengadleki before. My God. Thani lapha liyahlahlelwa livesi la, sono lesenda umuntu bese wena njani, uyadleka. Amen and amen. Lenkazimulo le Jehova bekayembathisa umuntu yembethwe nguAdam naEva yakhumleka nabephula lo mthetho waJehova, base babangqunu, bathola abangqunu, babaleka. Kube phela lengathi imlo lena. Beyingekho, bekangeke Adam akhone ukuthi ahlale phansi, ngoba Adam wathatha libhentshi lakhe wahlala. uNkulunkulu waletha tonke letilwane, ang asha uNkulunkulu aqhuba tonke letilwane, Adam ahleli. Imfene lendlula wena, sengikwethile imfene, nginsithe imfene ndlula, someleni manje. Wena ulibhubesi kude, silwa bese sithi abengadleka, abembethe ingazi, bekathathe ethatheni phela tonke tilwane tendlula lambi kwakhe. Jesus. Kube ke bethi idlana njenganamhla, ngawaphela singayifiki ngisho kusilwane number 3, lunye lunyawo lwambili. Zani ngiqaqisele babe, sono sashaya umonakalo lomkhulu, samenda umuntu wajikelwa, wadliwa, waqoshwa, wesaba into lokwathiwa akayibusi. Sambulo leso, uma ngabe utawuphila impilo yakho ungayinakekeli, utawudliwa tintfo lokungamele tikudle, hlushekiswe tintfo lokungamele tikuhluphekise. Jesus. Ngekuthi udelwati. Tsani ngiyabonga Nkosi. Ngiyabonga. Tsani babe Jehova, Baba Jehova. ngembathise inkazimulo. Tsani moya loyingcwele, thatha over empilweni yami. Tsani moya loyingcwele, ngigcokise bukhona bakho, ngibuyisele kule mpilo yekuhlonipheka nekwembatha ingatimulo nekubusa etikwemhlaba, etikwetimo, etikwendalo, in Jesus' name, amen. Are you learning something kwale nikufundzako? I hope naba lokhanza baleka lide, tsani utawuyekela namhla lokubaleka lide. Stand your ground, ngoba na ubaleka uyashiphiseka. Ngisho Jehova uzamangala, uphethe umfanekiso wakhe, uyabaleka. Hallelujah. Let's go back to verse number 28 of Genesis. I want to show you something there. No, sesiya ku 28, sorry, 27, yeah, 27. Sesivile ukuthi usakhe ngemfanekiso wethu. So wakha bobani ku 27? Asicheke 27. Wase uyabadala, he made them, 27 please, male and female, wabadala baba wesilisa kanye newani. Asifunze 27. So God, so who created us? God made man in his own image, in the image and the likeness of God he created him, male and female he created them. Uyasibona isingisi sithi he created him, then seliyendlula lona leli verse liyajika lithi he created them. Shothi lamhlabeni, uma siphila silamhlabeni, wena wembethe lo mtimba wemfati, mina ngembethe lo wendvodza, we are them. But before God as spirits we are him, because even likamoya kunamfati, akunandvodza. Amen. Amen. Lokho should excite you ukuthi even likamoya, in spiritual terms we are in the same power rank, ndodza mfati. Lokhu should convince you ukuthi awudzingi ukuthi uzube nendvodza kuze kuthi ube powerful. Amen. Kube bekunjalo, ngakude boMargaret Thatcher, ngakude nje umfati lokuthiwa nguMargaret Thatcher bekabitwa nge-Iron Lady Dagaya, because lokusikathi is the body, the intellect, the spirit is him. Niyafunza yini endlini? Are you learning something? Amen. Now asesiyenike kulo verse number 28, ngicela umfunze critical. God bless them. Niyabona, him, them. Just those four words, God bless them, they are powerful. Mina ngade bazalwana, ngade nyalo yabona la mhlabeni kunana inkinga naye gender violence. Kunani kubi lokuthi uthole ukuthi the males are abusing the females. Kube emehlweni kaJehova kubi kakhulu. Males are raping women, kubi. Urape ntsanga yakho, in God's eyes you are equal. Never yini? Amen. But nabo labesifazane bayasifaka sandla sometimes. Lokuthi uthole ukuthi uyambona lo muntu ukuthi ingqondo yakho ngathi ayilungi kahle. Unalobulwane but uyasonzela, ngifuna kutakakho namhla, lo muntu ufuna ukukubulala lo. Ufuna imali, so ungafuna imali at the cost of your life. Sanikorekitha leliphutha mpostoli. Akuthi nje nayo nalendzaba emakrayon isukela khona lokuthi akatiwa lo verse lela line lekucala. He blessed them. Ungadehlisi, wabusiswa, sonke sabusiswa, phakamisa sandla. Shothi Jehova kunento la ifaka la khathi. Lalelani bazalwane, leligama la bless noma to bless, it is to empower an individual to prosper. God is a prospering God, so wathatha lento yakhe le virtue wayifaka la ngekhathi. That's why there are people bazalwane who are running serious businesses without a university degree. Successful business, baqashe abantu bama degree. Now to check le shareholder lo msunguli wale business wagcina nje ka matric kuphela. But uqashe form 2, uqashe abantu bema CA la. I-evidence yokuthi before certificate khona lo lokuphethwe ngumuntu kwempumelelo. Ngikhuluma ngedwa la. Waqusha Jehova la ngekhathi kuwo wonke umuntu the ability to prosper, because nakhuluma lamagama bekusede ema university. Jesus. Plana kuphumelela. Tsani babe ngegama lika Jesu. Ngiyadisola. Ngicabanga ukuthi ngidlale ngema potentials. Ngicabanga ukuthi ngidlale ngemathuba. Tsani babe Jehova ngiyabonga ukuthi kwagqushwa la ngekhathi leli khono lemazulu lekuthi lamphilweni nami ngiqhakaze, nami ngiphumelele, nami ngibambe kubambeke, nami inkosi impilo yami ngindlondlobalise, kwagqushwa la ngekhathi. Tsani babe Jehova umoya wekutibukela phasi, umoya wekuvilapha, umoya wekwehluleka kwenta lempilo iphumelele, ngiyawuqalekisa. Pray uthi lo moya wekwehluleka angizange ngidalelwa kutobukela labanye baphumelela, angizange kudalelwa solo ngakhalela emadvodza. Pray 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 pray. Uthi babe ngiyadecide I will make it, husband or no husband, partner or no partner, boyfriend or no boyfriend, girlfriend or no girlfriend, I will make it. Uthi ngiyabuyela ku original order and position lenganiwa ngemazulu. Pray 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 pray. Ushabakatabayana ngirelease letinto sathane latiqinzetele, kungathi lokutiqinzetele lokuhlupheka lokuhlushe kusiusakhula kwasekubulala your true potentials, watibukela phasi waqabansi kude longakhona kwenda. Those are lies from the pit of hell. Wabusiswa kusukela ekuqaleni. Jehova liBhayibheli lithi akakhethi ibala lemuntu. Pray somebody, pray. Awuna uhlale emqashweni uziyofa, ungani batakhile labanye abantu tindlu, labantu labakhetha indlu bana 2 emehlo njengawe, 10 wetingalo njengawe, 2 wetindlebe njengawe, 2 wemehlo, kube wena una 2 kunalabana 6 wemehlo. Ngangiyaqolela thani I will make it. Pray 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 pray. Kunebantu man kunto labayiplana ko man kude, they are not planning anything. They are not planning to make it in life. No, it's wrong. You are undermining the original plan of your creator. Pray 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 pray. How? Lento lena na ufuna kuyi-understand, awubuka umntala umlongo make kuthi uva njani ebuhlungu nakatela umntwana labanye baphasa labanye lo mnye afeyila, uvathi lo mntwana ungivisa buhlungu man, ngilesikwenta uNkulunkulu. Labanye bayaphumelela ngisho labangema-headens nesiyafeyila, athi Jehova yathi bangivisa buhlungu man, because ugqushe the same. Even la tule enhloko la, we have the same number of brain cells. Capability, we have it. Pray, open your mouth and pray. Deliverance lapha, ngenti deliverance, ungagiciki umuntu. Plana kuyowenta nto letinkulu. You can innovate, ungaqhamuka nema strategies. Yebo, yasebenza nabe lo mholo awukwenedisi, you can do something extra to supplement your income because wadalwa. Uyabona nakayichaza Davida lapha encwadzini emahubo 139. My God, asiye kumahubo 139, uyolala kuthi Davida uthi, "You were fearfully made." Awusiye cheap line. Pray, vula umlomo, mthandazi, uthi, "Baba, ngisuye cheap line. I was fearfully made." Sinikele lo verse ku Psalm 139, the New King James. Ngifuna abantu basukume lapha because the economies of the world, bazalwane, are failing. Life is becoming tough. People are becoming cruel and selfish. Everyone must position himself or herself to make it with or without help, as long as you have the help of God. Asifundzeni ke. 1 2 3 go. I will praise you, for I am fearfully Ah ah, asibele kulelani lecala. I will praise you. Why? Because I celebrate who you made me to be. Amen. Uthola intombazana yaliwe iboyfriend inye beye kuqala, and le boyfriend italwa nasekhaya leliphuyile. Ucabanga ukuthi bulala ukhanze ume lapha la kuthengiswa amaphilisi etilwane khona, ubuka le uyivile. One boyfriend letalwa ekhaya lelingenamali, ucabanga ukuthi bulala because abakaboni la ukuthi you need to praise God for making you the kind of special person you are. Amen. Hallelujah. I will praise you. Why? Because ngine revelation ukuthi I'm not ordinary. Ngine revelation nesambulo ukuthi angashiphi. Ngine revelation. Uyabona, kufuna sithole nabantu abuthole ukuthi umuntu uzaphume uve ukuthi indoda igcina imbulele. Ibazi indoda, "Hamba, ngisakufuni." Bo anti bathi angifele la. Ha? Ngabulala makwasabela. Hlala mntwana, kufela khona emendweni, hlala. Size sithenga liphepha liveke lelitako. Indoda ijube lomnye umfati ngabhushe enzanyeni. Nathi siyachecka ngilabe bathi bo anti hlala, kuyabeketelwa. Iphambene lento naleli verse leli. Ubeketelela kufa. Ningibuka kanje lapha, ngisolve iGBV la. Amen. Ngisolvani la? Chansolva baba, ngoba labanye akusi GBV le genuine, batimikisa, atimikise kubhusha. Athi lo muntu wabuya kusasa, "Ngageqa." Nimbona ubona uyaqhamuka futhi ne handbag. Ha? Ushito atsakwe wathi wabuya kugeqa. Tansolva le GBV bas, emaphoyisa agijima mahala, letinye taletinto takho abantu. For I am what, asifundzeni? Fearfully, wonderfully made. By who? By God. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Bese uyabhosa ukuthi bangangibukela phasi, who cares? Bangasho labakushoko, who cares? Bathi benyanya ini ini yami, abathanzi buso bami, who cares? Bathi abathanzi height yami, who cares? Angidalwanga ngibo, who cares? I am fearfully and wonderfully made. Ye brothers, labo nenkinga nami, ngishiye, ungabe ungibhica nabo Susan. I'm wonderfully and fearfully made. Yathi bosisi nabangadvala lo mhlaba ungaphila lo. Amen. Nalama crayon ngathi kwehla. Asithandaze. Tsani kude lokutawungehlula because ngidalelwe kubusa, ngidalelwe kwengamela, in the name of Jesus. Pray, pray, uthi, "Babe, ngiyakubonga. Babe, ngiyakubonga kakhulu. Maye, ngiyabonga, ngiyabonga kukhunjudwa ya nyaloke songihamba utitithive itheke kahle ke utirutshe nalo nyalo ukhanza bafake lokwetingalo lokhu Jehova." Ubuke silokhu sekuthe kakhulu sekuthe. But utawuthini? Asithandazeni, asithandazeni endlini. Ubuke silokhu sekweqile sekuthe kakhulu. Nawe na ugibele naye eliftini sowesaba ukuthi ngenteka ukuthi tshwa sekuthe kakhulu. Sekuthe kakhulu. Sekuthe kakhulu. Asithandazeni sekuthe kakhulu. Angathi phela ngoba abantu angicanza bayifunzi lendzaba leso ukhaza njalo sekunempumulo kuba ungadibana usambona ufake lenye impumulo. Yeah, anikathi nahle anikathi bonke impumulo. Okay. Okude kude impumulo. Make ngicela ukukhuluma iqiniso sesondweni kude impumulo layatiko lefakwa la. Eh? Busi kude impumulo. Eh? Buya my daughter ngoba lapha badlala ngibuya. Nyalo kunetingalo, kunetimpumulo, kunemashiya ukhanza kwenti nje. Angithi naletingalo lethi aha kuthi umshayele entandla yebo kunetimpumulo. Ho phela mina ngeke ngedlula umuntu ungimati ngamendlula. Nase ngendlula hawu baba ungibingelele nguwe. Khomba njalo uthi ubaba ungahluphe kunemshado impumulo ngithi wo. Uyathi ukuthi kokulahlekele indzaba le. Kuthi kuthiwa obothatha ungibeke yebo. Yebo vele nje hey sekuyingoti nyalo before umuntu uthuthule wente emaplane kunene noma ngibani now nebafana bomajensi abancane uthi sisithinza nje konke nempumulo ngiyibona ethi ayi shift. Sekulukhuni kakhulu Jesu sotawubuya. Thani babe Jehova ngicela kutemukela ngiti celebrate ngibonge longende ngaba ngiko ngingatikhobosi ngingatikhomberishi nalabanye ngehlukile. Thandaza thani ngehlukile ngingatikhomberishi msutikhomberish. Lizulu lakho approve just as you are. Wonke umuntu wadalwa waba nguwe nami we were approved. Wa approve konke uNkulunkulu. Hallelujah. Say thank you Jesus. Mshayele intandlo ngcwele fearfully made. Hallelujah, fearfully made. Amen. Dithithivete nje but ungendi phela kakhulu bese uyeqisa uyabona ngoba bese ngathi kuyeqiseka kulensuku lesikudo. Amen. Asicethele lapha sibele kulo 2028 Genesis 1 sengidanikhulula. Praise the name but uyayithola lendzaba sesinsi lungisa indzaba kungesabi lutho. You are capable, balapala, you are created by God and you are capable. Udalwe nguJehova kwakho waba ne-capability emakhono lafihlakele ukuthi impilo yakho ungayigcamisa. Kuze kuthi lamakhono akho abe unlocked and released kumele kuthi wena kuqala utemukele who God made you to be, ukholwe futhi lokushiwo uNkulunkulu ngempilo yakho. Thani babe ngiyakholwa. Uthi Jehova lapha be fruitful. Uyabona leli gama la fruitful lapha yebo bantu sebalithatha kuthi bekasho ukuthi nje asitalane kuphela. No, kuthiwa be fruitful comma sekuthiwa multiply. Lo fruitful lapha ukhuluma ngempilo le productive, creativity, innovation. Shothi uyakhona kwenta tintfo tendeke niyeva yini? Hallelujah. Say thank you Jesus. Thank you Jesus. Uthi fill the earth and subdue it. Buka nakulokutawulandzela eceni kwalo subdue. Bese kuba na end nako la nguleze khona nyalo, then we are going to conclude the matter. Using all the vast resources. Sebenzisa sonke lama resources alamhlabeni for the service of God and the service of man. Umuntu ubhala nakuphasi udalelwe ukuthi wena ube sibusiso kuJehova umdali wakho, ube sibusiso kuwe ngekuphumelelisa impilo yakho, bese uba sibusiso nakulabanye bantu. Ngiphindze lento lengiyishito nyalo. Udalelwe ukuthi wena ube yini? Ube sibusiso kuphi? Kumdali wakho. Ngekuthi umdali wakho azuze kube netintfo latibenefitako latitfola tisetshentwa ngemishikashika yakho. Amen. Uphindze ube sibusiso kuphi? Kuwe. Jehova ukudale ngalendlela ukuthi impilo yakho na ufuna kuyiphumelelisa ungayiphumelelisa. Never yet. Never bazalwane. Uthi Abraham Lincoln lokuthi la uphila khona the same environment njengalambabane njengalaswatini kunebantu labaphumelelako, labanye abakafunzi abakahlakaniphi even njengawe or kwedlula wena, but bayaphumelela. Uthi bufakazi lobo ukuthi nawe ungenda njani ungaphumelela. Asesisebenzeni emaswati mani kunalento lengicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna sideliver kuyo. We are not industrious enough. Never yini. We are not what? Industrious. Asibo labantu lababhilivela ekutradeni ukuthi ngiquphe tintfo ngithengise noma ngakhe lokuthithe ngikuthengise noma ngithunge ngithengise. Sinalomqondo kakhulu lokufuna kuqashwa, kanti esikhatsini esiningi ngithola ukuthi ekuqashweni wendeleka phasi. Ngiyakhuluma namuhla. Phakamisa sandla thani Babe Jehova. Babe Jehova. Konke lokubamba impilo yami kuze kuthi ingaqhakaze ngalolwathi lengilutholako ngiva ngiyakwata. Angizange ngidalelwa kubukela abantu labanye baphumelela, kodwa ngadalelwa ukuthi nami ngitakhele impumelelo. Help me, oh God, in the name of Jesus, to make it in life. Say, Father, I resolve, I decide right now that I will never again allow my life to be disadvantaged by people, by failure. I will never allow my life to be undermined by people, by failure. Uthi bantu ngidawubahlonipha, but ngeke ngivume ukuthi kube nemuntu longitreata as a cheap line, longithathela phasi, umuntu lodlala ngami. Angeke ngivume lokho, futhi ngeke ngivume ukuthi timo lamhlabeni impilo yami ti undermine, ti frustrate, ungazi ukuthi ngadalelwa kuhlupheka. The devil is a liar. Pray, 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 pray. Uthi the devil is a liar. I will work, I will push my life forward, I will do everything that needs to be done to make my life successful in the name of the Lord. Thani ngale tandla, phakamisa le tandla, thani ngale tandla lethi I will work, thani ngidawusebenza. Uthi lengqondo lena lengayiphiwa nguJehova ngidawuqaba ngemasu ekusubdue ekubambe ma opportunities lalamhlabeni. Thani kusukela manje I'm going to be a hunter of opportunities ngoba Jehova ubheke ukuthi impilo yami ihambe ngalowo mgwaqo in the name of Jesus. Bantu baJehova siyokhalela bohulumende bemhlaba size sendlule emhlabeni isikhala, kanti Jehova designed you and me to make it in life. Hallelujah. Say I will make it. Nithandze nalokutisebenza, niyeva yini? Nithandze lokwenta njani? Lokutisebenta. Na uhamba uphuma kuleli live laseSwatini kunalamavela walafana nabo Zimbabwe, emavela afana nabo Nigeria, uyabona emavela afana nabo China. Labo bani labo, they trade, buying and selling. Are you understanding me? Asikuthandzeni lokutakhele yakho imali. Ungiyakuthandazela athi kusukela manje le grace lebe inyathelekile kwakho imali iyareleaseka. Uthi Jehova be fruitful. Chakaza uaime ukuthi kutawushaya December so uthole iconcept letsite, umqondo lotsite, iplan letsite. By December imali lotaba nayo itaba ngetulu kwemali ya December 2021. How Come iminyaka iyakhula yetulu impilo yakho imendzawonye. I destroy the spirit of stagnation in Jesus' name. Tsani impilo yami ngitayindlondlobalisa. Open your mouth and pray. Hayi, yabona bazane, makholwa mana ajabhisana kwaze kwasho lomunye umngane wami longisomabhizinisi, wathi mina ngingaba likholwa mane nenibanga umsindo kakhulu kodwa kude imali eniphethe yangilimata lento. Wathi nibanga umsindo too much nini, but imali kude. Nabe kusenelithuba lekufundza, fundza ntombazana, fundza mfana wami, ufunze ngoba imfundo ikunika i-leverage. Uyakhona lokuthi ubhagene lula empilweni na uphethe certificate, niyakuva lokho. But naba uzange utithola, still kukahle, bantu baphumelela kuse certificate bo Isaac. Lo Isaac lokuthiwa waphumelela kwaze wethuka inkosi, waya kuyiphi university? Abelima kuphela. Labanye batalwe emakhaya kunemasimi ahleti, ubhizi ufake ethayila, thayi wase-China City, ufake nemasheti la, ufake ethayi ehlenyuka la edrobheni, ufake ethayi. Uyabuta lo thayi usebentaphi? Hhayi, wekuvakasha nje lo thayi, ngiyavakasha la edrobheni ngathayi. Lo ukhanza ahlele esalon for 3 hours, toti ichina malini lo mgcino? 250. Usebenta kuphi? Angisebenzi. Phota ubhadala ngani? Ungiphile anti. Waphela ke lo mgcino ke, utaphinza ngiphe anti. Lift up your hands. Don't challenge namuhla, don't challenge. Ngifuna ukukubona uphethe i-diary yakho yemasu, yeti-strategy, uyabona tinto lofuna kutenda, and ngiyakuchallenge ukuthi between now and December akube nemasu lamasha laqhamukako. Opportunities are there, look for them, hustle. Niyeva bazalwane, yenta njani? Hustle, uhustlishe, ungabi nemahloni kwenta into letakwenta umsebenzi otakushiya ungcolile, as long as utawenta imali, ngoba nasunemali utawugeza uhloba. Ngithi pray, msutendela phasi man. Hawu, msutendela phasi. Uyathi na uhlala ushayekile utendela phasi, tandla tiphila, tinyawo tiphila, kunebantu labaqwalile, ukhanza thengisa something. Pray, say, "Father, in the name of Jesus." Tsani, Babe, ngegama lika Jesu, impilo yami ayishintshe, impilo yami Jehova ayiqhakaze ngegama lika Jesu. Tsani, kusukela namuhla umoya wekwehluleka, umoya wekuzabalaza ngidawulwa nawo. Impilo yami yabuyela ekuhloniphekeni nasekuphumeleleni nasekubuseni etikwetimo ngegama lika Jesu. Beka sandla la ibuntu, uthi, Babe, ngiphe lamashe ma ideas, ngiphe imiqondo lemisha. Uthi bantu babhizi babala imali onke malanga mani, babhizi bangenelwa imali kuma accounts abo, mina ngihleti kude lokungena kimi. Things must change in the name of Jesus. Pray, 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 pray. Father, I pray, sithi abantu bakho Nkosi babe productive, babe fruitful in the name of the Lord. Impilo tiqhakaze babe, batigqamise. Angeke Nkosolo sahlalela kubukela kukhala, singathi sitawukhala sithwe ngibani, ngoba vele iminotho emhlaba Nkosi iyalimala day by day. Father, I pray for the members of the church, each and every one of them. Ngilona lo Nkosi akaplane ibhizinisi kude lokumkhostako ukuthi umuntu abe nebhizinisi yakhe la, ibhale phasi, ayiqambe ligama. Plana, plana. Father, help your people to plan, help your people to plan their future very well, help your people to plan, my God, ukuthi iminyaka ezi unfolda yini into labathathe achieve in the name of the Lord. Wasidayela Nkosi ukuthi siphumelele. In Jesus' mighty name we give you praise, we give you glory, we magnify your holy name. Nangabe Jehova ubekela kuwe enhlitiyweni ukuthi uyoqala ibhizinisi, don't delay. Say, "I will not delay." Say, "I will not delay." Embrace le spirit se entrepreneurship, le spirit se entrepreneurship, utsandze kutisebenta. That is where power is. Hallelujah. Tsani khona lengidaqala, tsani khona lengidawukwenda, tsani ngidawutakhela imali, tsani ngidayiphila impilo lehloniphekile, hayi impilo letselelekile. May the Lord, the God of heaven, bless you. May the Lord, the God of heaven, bless you. I pray for you, thola lamashe ma opportunities. Nangabe usafuna kuphakama emsebenzini, may God favor you to be promoted. Uhole imali lengetulu kwalolo iholako. May doors of good things open for you. Akuvuleka iminyango yetintfo letinhle. Konke lobekwehlulekisa, we destroy it in the name of the Lord. May you go and prosper. May the grace of prosperity lebe Isaac ibe sempilweni yakho. May the grace yokupromothwa lebe Daniel ibe sempilweni yakho. Impilo yakho ayichakaze iphumelele in Jesus' mighty name.